Tralalelo tralala adalah sahabat tung sahur. Mereka adalah sahabat yang ceria. Namun suatu hari tralalelo tralala mengecewakan tung sahur. Ia mengambil balerina capucina dari tung sahur. Tung sahur sangat mencintai balerina capucina. Tung sahur mengetahui ini semua dari sepupunya yang sempat melihat balerina capucina dengan tralalelo tralala. Balerina capucina lebih memilih tralalelo tralala. Kemudian mereka menikah dan tung sahur sangat sedih. Ia tidak terima karena sudah dikecewakan oleh kedua orang yang dia percaya. Dengan rasa marah keduanya bertengkar. Balerina lebih memilih menikah dengan tralalelo tralala. Setelah melahirkan balerina, ditinggal oleh tralalelo tralala. Dengan rasa cinta tung sahur, akhirnya tung sahur menerima kembali balerina capucina.